Hnub no ces teeb tuam li no, peb coob tiag tiag. Ua no, yuav plaub hau. Coob kawg kiag na, ib chim mus txog pem zoo cas mam tso rau nej saib dua na, bye bye. Hi, nyob zoo na, tam sim no peb tab tom tuaj txog ntawm kev yuav pais ntawm kev xaiv duaj na yom, ces tseem los nres thaij duab tso. Neeg coob npaum no, pas tab kuv tias rau lub tab sis mas yog xya lub tsheb nkaus na. Neeg coob tiag tiag. Hnub no peb pais yog 290 tawm leej yom, tsis paub tias tawm pes tsawg, tab sis yog 90 tawm leej na. Coob tshaj plaws li. Tab tom yuav pais rau ntawm kev xaiv duaj tim no na. Sav kub dhau, sav kub dhau. Coob tiag tiag. Lawv tuaj tuaj tuaj. Ok, tam sim no ces nce tsheb na, coob coob na. Txhua leej txhua tus zaum ib rooj ob leeg ib rooj ob leeg tag nrho yom. Ces sab pem no, sab pem no los kuj muaj neeg coob kawg, zaum nrog duab nrab na. Ces caum peb mus seb, ib pliag seb peb mus txog zoo li cas na, mas rov qab tso rau nej saib dua na. Lawv nej ntsia hnub no kuv zoo cas, kuv zoo nkauj ne. Zoo nkauj ne. Ok, ib pliag peb mus li cas mas rov qab thaij nej saib dua na. Tam sim no peb tseem tsis tau tawm tsheb, ib pliag peb tawm tsheb mas rov qab thaij rau nej saib dua. Bye bye. Txog no ces neeg nqis mus tso zis tas li os ntuj. Tom tej no tso zis lub yog tshav puam no, neeg ces mus tso zis tom tej no tas li xav luag rau. Tuaj txog ib nrab ke sis neeg dim zis dhau, hauv npias hauv tsheb ces dim zis, dim zis, dim zis li dim zis xwb. Thaij hu yab xais, thaij hu cov ua, thaij hu cov ua, qhov no xam cov tab nas thi mas qhov cam li. Tab nas thi, tab, tab nas thi. Neeg mus tso zis zawv xav luag rau ntawd, thaij cov me tub hluas tom no tso zis rau nej saib. Xav luag rau ntuj, zoo nkauj zoo nraug ntxiag sis tuaj txog ces mus tso zis zawv xwb. Paub tias peb nyob hauv tsheb peb los zis tshaj plaws li na, tsis tau mus txog li na. Npog, npog kis npias. Thaij mas nws loj nyai nyai li me no. Seem thaij dua. Nim hlob qhov thaij cov lawm. Thaij pab me ncau pem no, pab me hluas nkauj pem no. Tshav kub dhau. Tuaj txog pem no kuv plaub piam tag li lauj. Thaij li no xwb os, ib chim mus txog mam thaij rau nej saib dua na. Bye bye. ib pliag tso. Tuaj txog na, pob tsuas siab kawg. Coob tas tas, peb tuaj ua si ntawm qhov muaj tus choj xiav xiav no na yom. Coob tas tas, coob kawg li os. Suav tsheb los ces tseem los nyob. Tshav kub dhau. Zoo nkauj kawg tab sis mas tshav kub kawg. Zoo nkauj tas tas li na. Ib pliag sib mus ua si rau qhov twg thiab qhov twg mam tso nej saib. Neeg coob tas tas na. Pem no ces peb ib tsheb nkaus. Ib lub nyuam qhuav tuaj txog tom no, tseem tshuav ib lub ntxiv thiab os. Saib saib lub no nqis los neeg puas coob na. Nqis los na, nqis los na, saib seb los nqis los seb os. Qw los zaws xwb os. Nqis zom zaws xwb na. Coob tas siab nrho. Coob tas siab nrho tab sis tshav kub dhau, kuv los nyob nram qhov ntxoov ntxoo, tshav ntuj kub dhau, tuag, tuag tshav. Qhov lais no, muaj nib los qhov tsis dam li muaj nib. Tam no mas ab nab nyuj nib na. Neb xub ab nab caub xav. Coob tas tas li lauj. Tseem tas tas peb thaij tas tsam no lawv tseem Nim no yog phaj nej phim yus, phim yus ob ne. Peb yog phaj nej phim yus, phim yus xya. Tseem txog qhov no ib pliag tseem yuav mus ua si. Txog qhov no na, nce saum tus choj ces neeg coob tas li lawm, qhov no ces neeg coob coob tshaj plaws li. Qhov no ces muaj muaj dej, zoo nkauj kawg li na. Nej pom pom ces nej tias tsis zoo nkauj, tab sis peb tsis tau pom ces peb tias zoo nkauj tshaj plaws. Zoo nkauj kawg li os. No ces yog sab tom hauv xub ntiag sab tod tus choj uas lawv caij caij dua. Tuaj nram no tuaj. Qhov no yog pob tsuas siab puag saum ub. Siab siab no rau pem ces muaj dej los pem no los. Ntawm no. Tsam no ces los ntawm lub qhov tsua no zoo nkauj tiag tiag, mas tsom ntawm lub qhov tsua no koj saib na, tsis yog rau koj, rau nej sawv daws na. Ntab ntawd thaij duab ntseeg ntseeg ntawd. Saib na, lub qhov tsua no txhom ib co dej ntshiab si pem los xwb na. Ncaj nkaus li nti ne. Zoo nkauj tas tas li na. Thaij me me li no rau nej saib xwb. Nyob zoo na, rov qab los pais rau sab tom no, tsho paj no zoo nkauj tiag tiag. Ris paj no nws muaj ntsis zoo ris paj tab sis nws kuj tsis yog thiab yom. Nws kuj tsis yog. Pais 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 thaj nrais koj pais. Lawv muaj qhov chaw da dej no, ua zoo hnav ob ce khaub ncaws tshaj rau yom. Yog no thiaj ntsuab ntsuab thiaj zoo nkauj yom. Ib chim kom tshav zaub kub rau tshav kub rho xav thaij los. Lawv nqa tuaj tuaj hnav piv txwv nyob ntawm koj mus. Ub, no tshav kub rho, tshav kub no thaij tsis tau. Twb thaij kuv tseem thaij video no ne. Tsis pom Xav Lis lawv li. Pais pais pais. Xav Lis pais peb nrog Xav Lis caum Xav Lis. Qhov chaw no zoo nkauj nplawg, wb hnav ob ce khaub ncaws ntsuab thaij dua. Kuv twb pom hoob nab nyob ntawd. Thaij dua. Nkag qhov tsua pais tom no. Peb tuaj mus ncig nkag qhov tsua no ces pais tom no. Tuaj ua si hnub no vas thiv ces ib xyoos tuaj ib zaug os. Nyob rau peb lub nyam no ces ib xyoos tuaj ib zaug. Nej them nyiaj tas? Es lawv twb tsis los, lawv txhia lawv twb tsis pais lawv tsis los. Zoo zoo nkauj xwb os. Twm kuv yuav thaij video nrog paj no. Zoo nkauj ntxiag xwb. Peb mus nce pob tsuas no na. Sab kawg li lauj. Pais thaj nrais. Nyob lub tsev no zoo nkauj tiag tiag. Tsaug leej tes tas li os. Pais hauv no rau. Pem muaj koob muaj cos dab tsi ho. Tsis tau luag nkag no, tsam no tuaj txog tsis tau luag nkag, yuav nkag lub qhov tsua no rau hauv ces tuaj txog tsis kam nkag, peb twb pais tag. Pais sawv daws pais saib yom. Rau li ntshai. Tsis ua cas sis rau li ntshai. No, thaij kuv nyiam thaij kom txhob qig tau. Kuv twb thaij rog thiab. Thaij nrad tuaj kom pom ko taw thiab no. Tsuas pom thaij kiag tsob qhov tsov no. Thaij kiag tsob qhov tsov no. Rau. Lawv cov phooj ywg, kuv thaij video xwb. Muab koj lub los? Muab xov tooj lub xwb. Ib pliag peb mus haus li cas mas tso nej saib dua na. Yuav peb nkag qhov tsua tiag na, coob tiag tiag. Ib pab tuaj ua ntej. Thaij no thiaj pom peb ob sab yom, qhov no ces yog pais rau pem, qhov no ces yog nram qab nram peb na. Tab sis neeg coob coob ces pais. Twm thiab ntawd txais tos koj. Zoo zoo nkauj, rog zoo zoo nkauj ua kub os. Zoo nkauj kawg thiab os. Thaij video li no. Zoo nkauj kawg mas. Ub, zoo nkauj tiag rog thaij duab me. Thaij video los tsis kam thaij duab los? Ib pliag tseem rov qab los. Pais seb. Lawv cav cav qhov tsua Vas Vias ces hnub no tuaj txog txog na, tab sis twb tsis hais, hais tsis laib lo lus Nplog li ntawd. Hais tsis tau lo lus Nplog tias Vas Vias na, hais tsis laib na. Lawv lub qhov tsua no lawv hais lub npe hu cas ne yom? Kuv tso tim no. Ua pob zeb rho daws ho, lawv kuj taws teeb txhua qhov thiab. Ub, zoo nkauj luaj li, nej tseem tsis kam nkag los thiab, nrog rau kuv lub koob li os. Tau kuv hais no nej ntsia qhov tim no seb mas, tw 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 tw. Thov txim na. Kuv ntsia nws tas tas los lawm, ces kuv cia li hais no, thov txim cov phooj ywg txhua tus. Koj xav li cas? Xav luag rau ntuj. Muaj muaj dej os. Ub, zoo nkauj ntxiag. Es kuv xov tooj twb muaj no ne. Cov pob zeb no ci ci. Ub, zoo nkauj tiag. Yog zoo nkauj tiag yom, tus ko no yom. Ib pliag los peb thaij duab yom. Koj saib lub pob zeb tim no nws txawj txawj ua ntau ntau yam zoo zoo nkauj. Rog tam sim los ces rog xiam li yom, rog yom. Thiaj pom txhua qhov mas, saib seb, saib cov nram qab no seb. Lawv kuv muab kuv koob laim kawg ceev me ntsis na, nej pom tseeb tsis tseeb los haum li xwb rau qhov tias maj maj zoo nkauj kawg li thiab. Ces lub qhov tsua no mus tob tiag tiag rau yom. Qhov no zoo zoo nkauj nws txawj txawj ua ntau yam. Cas na cov ntawd cov ua ntej pas tas coob coob ne. Coob tiag lawm. Zoo nkauj tiag tiag. Ua tus kub nws ua zoo yam li yus pais tso qi qav ntawd ntug dej yus muab cov xuab zeb ua. Lub qhov tsua no mus tob tas tas li na. Peb coob tas siab os. Nrog dej thiab. Kuv tso puag saum no koj saib puag saum ntuj saum. Zoo nkauj tag yom. Pas tas peb tuaj peb nco qab ntsia yog saum ntuj haib haib os. Cov pob zeb no taws heev yom. No lawv ua ntaiv nce, maj mam nce. Ib yam li cov nws si si dej a. Ub, rog pais tshwm saum hauv tsua lawm. Pais tshwm saum hauv tsua na. Qhov no ces los puag saum los tab sis mas nkaus nrad ntsaub rau hauv. No lawv sau tias thas ob no a. Tshuav 230 mev no. Ti ti. Txog kiag lauj, nkag qhov tsua nkag ib lwm tawm plaws sab nraud no. Sab kawg li. Aib tau aib cov lub noob ces kav liam peb mus peb. Ib co los tsis kam tuaj. Ntawd tshwm ntawd. Lawv sab kawg li a. Ib pliag ntshe peb tsis aib pais qhov qub, tsis aib thaij duab dej saib os, thaij video li no xwb. Haib tas tas li os. Maj maj nrog lawv mus saib qhov chaw zoo nkauj no. Saib seb peb mas coob tas tas li. Thaij ces qhov no pais tom ntej, qhov no rau nram peb. Saib koj lub puas muaj. Kuv lub, koj lub tsis muaj. Kuv lub muaj, koj lub tsis muaj. Wb thaij video xwb. Rov zaub rau hauv thiab. Ua qhov no mas ti ti na. Ti ti. Ho zoo nkauj kawg thiab. Tawm plaws sab tom no na. Lawv tseem thaij duab no thiab. Ub, tau lawv pheej thaij duab no, qhov no cas zoo nkauj diam thiab. Qhov no ces nws ua ib lub qhov tais tais no. Nws ua ib lub qhov tais tais no. Qhov koob no lauj. Tsis hais thaij duab ces thaij no xwb lauj. Ib qho tas hav zoov. Tuaj tawm ces pais toj, pais toj, pais toj. Muab hais los hnub no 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 peb sab kawg cas tsis tau tawm hws thiab yom. Qhov no ces pais tom hav zoov, pais tom hav zoov ziab qhov tsua, nws nkhaus rov qab vij rau sab nraud sab tod muab yom. Pais no, pais tiag tiag. Cov pob zeb no mas twb tuaj ua ntau yam tiag. Sab kawg cov phooj ywg. Tsam hav zoov saib xwb, tsam txoj kev. Yog tsis tseem rov qab los thiab ces sab rau. Sab rau yom. Ris paj nws loj tiag. Ib ris paj loj loj. Paj zoov. Ha. Sab kawg li. Sab kawg li. Tseg ntev tsis tau tuaj nce roob ntxig xis, hnub no tuaj nce roob ntxig xis mas sab tiag tiag li. Ub, ntshe pais lub nyuag tsev pais tab lawv caij hlua npog. Yog koj mas yog leej twg tsis caij hlua pais kab no nrad mas rov qab laib los txoj kev qub. Has tsis mus pais tim lub nyuag tsev tim koj ne yom. Sab tid no kuj muaj hlua caij thiab. Txoj hlua lub tsev thiab tim koj ne twb pom na. Puas yog? Sab tas tas. Lub tsev puag tid na, lub tsev puag tid yog lawv caij hlua nqis los nqis rau puag nrad, peb nyob nrad pob. Thib no ces pais tau nyiaj choj, nyiaj choj tim no qog qog qeb. Lawv twb tuaj plaub ntxhov tas li os. Thaij video thiaj li thaij duab tsis luab na. Thaij video no. Li ntawd mom ntsuab. Tsis. Tau nyiaj choj no, tau nyiaj choj no. Cas txaus txaus txhawj thiab. Neb kuv twb hais lawm hais tias caij hlua xwb. Puas sab? Kab no sab tsis sab. Seb peb vim lub nyuag roob no mus rau qhov twg os. Ub, tsob no yog txiv dab tsi rog, nyiag lawv cov qaub mas yub noj los. Ub, cov txiv ntau luaj li, maj ib nyeem vas, lais thiab vas. Peb rov qab vim qhov pas tab kuv twb xav tias tsam pliag peb rov qab lawm mus nkag peb rov qab taug qhov qub no ntshe kuv cas laj ha. Ua no tsis tshua sab. Pom khaub ncaws yom. Mus hloov khaub ncaws. Muaj ib lub qhov tsua nyob puag tim no. Peb cas peb rov qab mas thaij, tab sis kuv twb thaij live video. Kuv twb thaij live video ib chim mas txiv. Tsam no ces peb los nres poj lug no. Zaub, koj hloov khaub ncaws. Hloov. Koj mus da dej, wb tsis dab, wb hloov ces yeej ntsuab na. Neb tsis tau hloov, ib chim wb hloov ces twb dab tag yom. Twb koj tsis nqa no. Kuv twb Xav li tseem yuav nkag. Pas tab peb pais tim no pais yom, ces tsam no peb los tawm rau sab tom no na. Peb los sab tom no ces pas tab peb pais no pais, vim lub roob ntawd rov qab los rau hauv chaw qub no. Ces pais hloov khaub ncaws tso. Pais hloov ces khaub ncaws muaj ib plab nkaus pais yom, pais tom hoob nab pais. Los piam. Cov pais mas los vas? Cov pais mas lawm. Ces cov zoo nkauj. Wb mus pom khaub ncaws pais tom hoob nab ne. Koj pom, pom khaub ncaws thaij duab thiaj zoo nkauj, hnav no thaij duab zoo nkauj. Pais dua, pais dua. Tsom laib kuv lub muaj. Ub, rau koj niam tias kom kuv hloov khaub ncaws, kuv cov khaub ncaws nyob ntawm Xav Lis os. Puas yog mas? Puas yog nyob koj los pas tag kis no kuv koj thau koj twb thau yom. Los ces pais. Mus hloov khaub ncaws tso mas rov qab los tso rau nej saib na. Tab tom yuav pais rau hoob nab. Hais nyob zoo os, hnub no ces peb tuaj ua si txog no ces pas tas ces hnav cev dawb sis tam sim no ces hloov hnav cev no na. Hloov hnav cev no, ces peb mus ua si pem lub roob pem no los ces tam sim no peb los txog no ces peb los nyob ntawm qhov chaw dav dav no tsom rau lawv saib. Nyob qhov chaw dav dav no ces ib pliag ces peb mus noj mov na, ib pliag noj mov cas mam thaij nej saib dua. Bye bye. Zoo na, tam sim no ces los noj su. Tam sim no ces los noj su. Tsom nej saib seb peb noj dab tsi thiab noj dab tsi na. Peb noj cov no, cov no hu cas tsis paub. Tab sis mas noj cov no thiab noj ncej puab qaib kib thiab noj pas. No yog nqaij ntses thiab nqaij ntses qaub. Lawv ua thiab noj pas nuj mab nau. Xub no peb tuaj tsis muaj ntses kib yom, xub lawv tuaj muaj ntses kib yom. Thiab peb noj ua mov nplaum no muab pes tsawg hauv no los ces tsis muaj dab tsi li. Muaj me aiv os, lub tom no ib tawb sis no me aiv. Tab sis me aiv los qab kawg li. Twb muaj ntau ntau tawb thiab, ob peb tawb nyob saum rooj no tias. Peb coob tshaj plaws li os. Tos Xav Lis los rau peb mam noj. Twb tsis tau muaj neeg twg noj. Coob npaum no na. Peb tuaj zaum puv nkaus lawv lub hab no na. 200 300 leej ces tuaj zaum ces puv nkaus lawv lub hab. Zoo nkauj tshaj li nyob. Nyob kiag ntawm no mas dej dej tuaj tuaj. Pab no mas lom zem tshaj plaws pab no. Neeg coob. Peb ua si txaus ces tsaus ntuj na, tsam no twb 4 moos, yuav txog 5 moos yog ces peb yuav los mus tsev lawm. Peb mas coob tag siab, coob kawg nkaus li, tab sis mas cov neeg coob coob. Pais pab. No na, pais tsev os. Sab teg li. Tsev lawm, los pem nce tub chob ces pais tsev. Cov neeg mus tso zis zom zaws. Cov neeg no mus tso zis zom zaws, tej hnav tsho dawb vog no ces yog lawv mus tso zis. Peb xav ua si saum ntuj kiag, cov neeg nej pom cov tsho dawb vog dawb vog no ces yog nqis los mus tso zis na. Peb vaj khwv tiag tiag xav mus tsaus ntuj ntaiv, tsam no ib lub, ob lub los nres no thiab. Yog hais tas tas li na, peb vaj los ze kawg, kam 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 tsaus ntuj nti cov phooj ywg txhua leej txhua tus. Kam tsaus ntuj nti, coob mus no nqis los tso zis. Ntawd thaij li no rau nej saib tias peb los txog nrab ke lawm ces los pem tsev lawm nawb. Yog laib thaij rau nej saib los mam thaij, tsis laib thaij ces xaus li no lawm xwb nawb. Ua tsaug qhov nej caum caum kuv ib hnub no, ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus nawb.